สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับ Data Sciences กับ Python ผมชื่อสุนิลครับและวันนี้เราจะตั้งใจบน K-means clustering อันนี้ครั้งแรกเราใช้ UnSupervised Learning จนถึงตอนนี้เราเรียนเกี่ยวกับ Supervised Learning เป็น Linear Models, Neighbor Models, Tree Models, Ensemble Models และ Support Vector Models ทั้งหมดคือ Supervised Learning เราอยากรู้ว่า Outcome ใน Supervised Learning ใน Unsupervised Learning เราไม่มี Outcomeแค่อยากเห็นว่ารูปแบบคืออะไรระหว่างข้อมูลของเรามีความสัมพันธ์หรือไม่มีสัมพันธ์ข้างในข้อมูลของเราและจะแสดงว่าใช้วิธีการใช้ supervised learning กับ K-means clustering so K-means clustering คือ unsupervised data ไม่มี outcome อะไรมี classification tool แต่ว่าไม่มี prediction tool so วันนี้เราจะตั้งใจบน2 classification sets มีแค่ grouping of the data และพยายามหาวิธีการข้อมูลของเรามีสัมพันธ์กันที่ไหนหรืออย่างไรและ outcome แค่แสดงว่าข้อมูลของเราอยู่กันอย่างไรครับ so ถ้าเรามีกลุ่มหรือถ้าเรามีข้อมูลจะแสดงว่าข้างใน visual ดีขึ้นและไม่มีpredetermined outcome แต่ว่าจะแสดงว่าถ้าเกิดว่ามี dataset กับ outcome เปรียบเทียบกับ outcome อย่างไรครับ Alright, so the pros, very simple to work with. Let implement die-cap Klygan K nearest neighbor. So it's very similar K-means clustering, the K nearest neighbor. ความคิดเหมือนกันและ scale to large dataset die-cap easily adapts very well. So ถ้าเรามี feature ไม่เป็นไรใส่ข้างใน K-means clustering และพยายามหาวิธีการเพื่อ organize ข้อมูลของเราและ clusters can be of many different shapes and sizes. Cons เหมือนกัน K nearest neighbors จำเป็นต้องหาวิธีการเพื่อ K value manually ไม่มีวิธีการดีเพื่อK or clusters จะมี densities เยอะมากถ้าจำได้ USA housing dataset มี cluster เป็น dense มาก K means clustering ไม่ใช่กับ dataset นั้น so outliers เปลี่ยนไปทั้งหมด centroid ของ dataset ของเราและ scaling มีปัญหากับ number of dimensions so ถ้าเรามีหลาย features มีปัญหากับ K-means clustering so how it works ส่วนมากมีข้อมูลของเราอยู่ข้างใน scatter plot นี้และ K-means clustering จะเลือก3 point randomly อันนี้คือทั้ง3 random และหลังจาก first pass จะ analyze distance ระยะจาก point นี้ระยะจาก point นี้เพื่อทั้งหมดข้อมูลของนี้และระยะจากที่นี่เพื่อทั้งหมดข้อมูลของนี้และจะเปลี่ยนไป centers ของนี้ถึง iteration ที่2และทำ iteration ที่2จะพยายามกลุ่มและวิ่งไป iteration absolute distance คืออะไรอีกครั้งครับและวิ่งไปอีกครั้ง absolute distance คืออะไรและวิ่งไปอีกครั้ง absolute distance เปลี่ยนไปจนถึงมี3กลุ่มที่นี่ so มี3กลุ่มมาจากที่ไหนครับอันนี้3สิ่งที่มาจากที่ไหนอันนี้คือ clusters or K means clusters so มี n number of clusters จำเป็นต้องเลือกกี่ cluster เราอยากใช้ so นี่คือ3 cluster ถ้าเรามี 4 cluster มีอีก1 x in a random place หลังจากนั้นเปลี่ยนไปหลาย iteration ถึงที่นี้ครับและ K-means clustering จะเห็นว่าหลังจาก algorithm เสร็จแล้วถ้าเกิดว่ามี attributes แบบนี้อยู่ในกลุ่มนี้ถ้าเกิดว่า attributes แบบนี้อยู่ในกลุ่มนี้และถ้าเกิดว่า attributes แบบนี้อยู่ในกลุ่มนี้และจะมี0 1 2 3 entry ข้างใน label ของเราครับถ้าเกิดว่ามี dataset กับ outcome จริงๆเปรียบเทียบ K-means clustering กับนั้นได้ครับ alright so ใช้วิธีการอะไรใช้ train test split ไม่ได้ข้างในนี้ใช้ data ธรรมดากับ array values ไม่ใช้ data frame จริงๆ so we're going to walk through this whole thing so let's get started and import the necessary libraries import pandas as pd import numpy as np import seaborn as sns import plotly.express as px let import matplotlib.pyplot as plt ใช้หลายวิธีการเพื่อ data visualization เพราะว่า data visualization ก็สำคัญมากข้างใน K-means clustering so from sklearn.preprocessing เราจะใช้ standard scalar ด้วยครับ import
standard scalar เราจะเห็นว่ามีวิธีการระหว่าง standard scalar และ scale data และ unscaled data ดูอย่างไรครับ and we'll see if there's a difference และ from sklearn dot pipeline import pipeline from sklearn dot clustering or cluster import KMeans alright และ from sklearn เราจะใช้ metrics ด้วยครับ from metrics import confusion matrix classification report และ silhouette score alright ทั้งหมดนั้น so K-means clustering with the iris dataset เพื่อข้อมูลของเราวันนี้เราจะใช้ iris dataset จาก sklearn datasets และที่สองเราจะใช้ classification so วันนี้จะทำสอง classification so จะไปช้าๆกับทีเด็ก and let's import our dataset load iris so data ถึง load iris และ data ดูแบบอะไร so มี data ที่นี้มีข้อมูลมี variables ที่นี้และ iris คืออะไรอยากเห็นว่า iris dataset so เห็นว่าข้างใน images มี iris dataset พยายาม predict ถ้าเกิดว่า based on petal length และ petal length และ width และ sepal length และ width เป็น setosa เป็น versicolor หรือเป็น virginica so really boring dataset for me ไม่มีน่าสนใจแต่ว่าเป็น dataset ดีมากเพื่อ K-means clustering so นี่คือทั้งหมดข้อมูลของเรามี150สิ่งที่ข้างใน data ไม่ต้องเปลี่ยนไปถึง data frame เพื่อK-means clustering แต่ว่าจะเปลี่ยนไปถึง data frame so we can do some data exploration so data or df equals to not let's add a couple more lines not necessary to create a data frame for K-means but we will for data exploration so df equals to pd dot data frame let me data let me columns data dot feature names let df dot head ดูอย่างไรครับมี sepal length sepal width petal length petal width มี sepal length petal length sepal width petal width มี iris setosa versicolor และ virginica อยู่ในข้างใน target so เพิ่ม target ที่นี้ได้ครับ so เพิ่ม target equals to data dot target และ df dot head ดูอย่างไรมี target 0 1 2 so ถ้าเกิดว่าเราเห็นว่า df target dot value counts เราจะเห็นว่า0 1 2 so เขียนว่า df dot target names equals to df target dot map และเพิ่มชื่อข้างๆนั่นครับ so ถ้ามี0มี target or data dot target names 0และ copy นี้ได้และเปลี่ยนไปนี้ถึง1 2เปลี่ยนไปนี้ถึง1และ2 so มีเปลี่ยนไป0 1 2ถึง target names และสั่งทั้งหมดนั้นข้างใน target names column so ดีนั่นได้และ df target names มี setosa virginica so ถ้าเกิดว่าเห็นว่า df ทั้งหมด dot head ดูแบบไหนมี target names มี target ที่นี่และ df target names dot value counts ดูแบบนี้ setosa versicolor virginica ทั้งหมดนี้ so ถ้าเขียนว่า sns pair plot sns dot pair plot กับ df ของเราและเขียนว่า hue of target names ดูอย่างไรครับ and hopefully this goes pretty quick มีแค่150สิ่งที่ข้างใน dataset ของเรา so that was pretty quick so ถ้าเกิดว่าเราเห็นข้อมูลที่นี่ we have a pretty good separation already เห็นว่าแล้วมี separation แล้ว so we're going to use K-means clustering this is a really good example for K-means clustering เพราะว่ามีสีนี้แถวนี้และมีกลุ่มนี้ so ถ้าเกิดว่าเราเห็นว่าข้างใน iterations ข้างบนถ้าเกิดว่าเราใส่3เลือกข้างใน or 3 random point ข้างใน scatter plot ของเราเปรียบเทียบถึงกลุ่มนี้ได้ครับ
so this is just our pair plot ยังไม่ใส่ K-means clustering แต่ว่าเราจะเลือก K value คล้ายกันนี้ครับ so we're going to go walk through all the steps เลือก K value ถูกต้องอย่างไรครับ so this looks like a good candidate อันนี้ candidate ดีเพื่อ clustering ถ้าเกิดว่าไม่มี target names ทีนี้ so let's do another pair plot เปลี่ยนไป pair plot ไม่มี target names ดูอย่างไรและถ้ามีโอกาสเห็นว่าถ้าเกิดว่ามี candidate ดีเพื่อ K-means clustering หรือไม่ครับ and if we look at this actually not bad เห็นว่าทีนี้ okay yeah มี separation ใหญ่มากทีนี้มี separation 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 ทีนี้มีหลายแถวมี separation เยอะมากข้างใน dataset so เห็นรูปแบบนี้ได้ครับและเรารู้ว่ามี candidate ดีเพื่อ separation so our data should look somewhat representative like this all right so now let's do our train test split but wait there is no train test split because we have no outcome so what do we do so มีวิธีการเพื่อ x equals to just to make it easier df และ df dot columns 0 ถึง negative 2 so df จะมีทั้งหมด column จนถึง sepal length ถึง petal width ไม่มี target names so หลังจากสั่ง x ผมจะแค่ fit the model data will be unscaled so หลังจากนี้เราจะใส่ scaled data แต่ว่าทีนี้ kx แสดงว่าธรรมดา model equals to KMeans และใช้ default ข้างใน KMeans มี n clusters และมี initialization method และมี algorithm ใช้อะไรครับ so those are the three main important ones มี n cluster ที่สำคัญมากเราจะเปลี่ยนไปนี้หรือหาวิธีการใช้ clusters สำคัญมากที่สุดและเราจะเห็นว่ามีวิธีการเหมือนกันจาก k neighbors และ initialization method คืออะไร KMeans อ่านเกี่ยวกับ KMeans ข้างล่างที่นี้และ KMeans คือ selects initial cluster centers based on a smart way to speed up convergence so อันนี้วิธีการเร็วกว่าธรรมดาและมีเลือกเป็น random และนี้ใช้เวลานานกว่าและหลังจากนั้นสุดท้ายมี algorithm คือ Lloyd หรือ Elkin จริงๆผมไม่ familiar with Lloyd หรือ Elkin แต่ว่านี่คือ default so I'm going to leave this one alone และหลังจากนั้น model dot fit x ได้ครับและเขียนนั้นก็ได้และ we're all set so หลังจากนั้นเห็นว่า outcome ของนี้คืออะไร model labels อันนี้คือ outcomes ของเราโอ้ยมีเบอร์0ถึง7ทำไม0ถึง7เพราะว่ามี n clusters so จริงๆข้างในรูปแบบข้างบนไม่มี3 clusters มี8 clusters และสุดท้ายอยู่ข้างในกราฟของเรา8 clusters ที่ไหน so we can plot this all out so มี clusters มี labels ที่นี่และ model dot cluster centers มีทั้งหมด centers ของ clusters ที่นี้ครับ so เขียนอย่างไรครับ we can do a PLT or let's do a figure let's do using matplotlib เขียนว่า figure dot let PLT equals to or PLT AX equals to PLT dot subplots และใช้ one by one for now และเขียนข้างล่าง AX dot scatter และข้างใน scatter มี X คือ X กับ data frame ทั้งหมด rows และผมอยาก zeroth column เพื่อที่เด็กและ Y equals to X กับ colon และ first column และเราจะเห็นว่านี่ดูอย่างไรครับ so เขียนผิดนี่อย่างไรครับ didn't I do this right x 0 y 0 let's take a look at what my x is real quick เขียนผิดอย่างไรครับ so xขอโทษครับมี location I location x dot I location there we go ขอโทษครับ so อันนี้คือ plot ของเราครับอันนี้เปลี่ยน or เปรียบเทียบ sepal length กับ sepal width ถ้าเกิดว่าเราเห็นข้างบนอันนี้คือ sepal length กับ sepal width
so that would be this picture here. So picture นี้ผม plot ข้างหลังที่นี้ and it looks like I have it backwards. It is sepal length ที่นี้กับ sepal width ที่นี้ so it's this one ขอโทษครับ and 0 and 1. So we have that same graph ที่นี้และอยากรู้ว่าเป็น clusters or our C labels plot labels จาก clusters จาก output. So these are our predictions. This is the original. Plot the original. Now let's plot the original with the predicted clusters. So เขียนนี้ let C equals to model dot labels. และถ้าเขียนแบบนั้นว้าวอันนี้ดูแปลกมากมี8 C ข้างในนี่1 2 3 4 6 7และ8 so it takes about 8 groups และ centers ของนี้ที่ไหนครับ ax dot scatter ใช้ centers model dot clusters cluster centers let's do the plot the centers of each cluster centers คือทั้งหมด rows และ zero with column model clusters มาจากที่ไหนครับอันนี้คือ model clusters the centers of each cluster so มี8 cluster so มี1 2 3 4 6 7เลิกเข้าไม่ได้1 2 3 4 6 5 or 7 I can't count at all 1 2 3 4 5 6 7 and 8 เอ้ย1 2 3 4 5 6 7 8ขอโทษโอ้ยขอโทษครับ brain fart alright และจะเขียนว่า model dot cluster centers คือส่วน or มีทั้งหมด rows ก็ไหน1 column so we want to plot อันนี้ทั้งหมด rows or ทั้งหมด columns นี้และทั้งหมด rows ข้างใน column นี้เพราะว่าอันนี้คือ sepal length อันนี้คือ sepal width so make sense ถ้าเกิดว่าเราจะ plot sepal length เรา plot sepal length กับ sepal width ที่นี้เรา plot sepal length sepal width กับ outcome และเราอยาก plot centers ของนี้ด้วยครับ so just see color red และที่นี่คือ centers ของทั้งหมดclusters ของเรา now ผมรู้ว่าอันนี้คือดูไม่ดี so อันนี้คือจริงๆเราคิดว่าควรมี3 centers และเราอยากพยายามวิธีการหาวิธีการมีเลือก k clusters ถูกต้องอย่างไรครับ so the above doesn't look great based on the default K-means algorithm. Let's tune the algorithm by finding the best K value. So ยังไม่ใช้ standard scalar เราจะใช้ standard scalar ข้างในอนาคตใน Titanic dataset or maybe we'll use it here. I'm not sure yet. แต่ว่าที่นี่ we can do a for เราเห็นว่าข้างใน k nearest neighbors อันนี้คือ inertias เป็น value เพื่อรู้ว่าdistance เท่าใดกับทุก cluster so we want to know เราจะเก็บทั้งหมด distance we want to know ทั้งหมด distance ของเรา iteration โดย iteration โดย iteration ถ้าเรามี1สิ่งที่ข้างในกราฟนี้อยากรู้ว่า distance เท่าไรรวมกันจาก1สิ่งที่โอเคเปรียบเทียบกับ distance ถ้าเรามี2เปรียบเทียบถ้าเรามี3เปรียบเทียบถ้าเรามี4 5 6 7 8 9 so we're going to climb up และระยะจะมียาวมากที่เล็กและจะไปเล็ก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 จนถึงนี้stabilization so อยากรู้ว่า elbow point ของกราฟข้างในข้อมูลของเราที่ไหน so we're going to find that elbow point และใช้วิธีการ inertias จาก K-means clustering so for I in range 1 ถึง 20มี model equals to K-means และมี n clusters คือ I และหลังจากนั้นมี model dot fit x และมี inertias
dot append label or model dot inertia และมี inertia ทีนี้ so เราจะเห็นว่าใช้เวลาน้อยแต่ว่ามี list แบบนี้เราเห็นว่า list แบบนี้มาจากที่ไหน k nearest neighbor มีวิธีการแบบนี้ด้วยครับ so เห็นว่าข้างในมี elbow plot so มี px dot line plot มี x equals to range 1 ถึง 20และมี y equals to inertias และเห็นว่าดูอย่างไร that we have a elbow plot ที่นี่ and right at that 3 point is our ideal spot so ถ้าเรามี c ใช้ c ได้ครับแต่ว่าจริงๆ that's the point we want is 3 at the elbow alright so ถ้าเราวิ่งไป K-means clustering algorithm อีกครั้งจากข้างบนใช้วิธีการที่นี้และเปลี่ยนไป elbow ของเรา so let's get some more room และเปลี่ยนไปนี้ถึงn clusters equals to 3 model dot fit มี model dot labels ดูอย่างไรมี model dot labels ตรงนี้มี1 0 และ 2 so 0 1 2ข้างในนี้และมี model dot cluster centers ดูอย่างไรทีแรกมี8 clusters ข้างในนี้ตอนนี้มี3 clusters ข้างในนี้ so we can plot this again และ copy จากข้างบนได้ครับ so we have the original อันนี้คือ original และอันนี้คือวิธีการใหม่กับ 8 clusters let's see how it looks with 3 clusters so ใช้วิธีการนี้ได้อีกครั้งครับมีแค่3 clusters so automatically ผมจะเลือกทั้งหมด rows ของเราจาก clusters so I want the whole row แต่ว่าในสถานการณ์นี้มีแค่3สิ่งที่ข้างใน cluster นี้มี3สิ่งที่ข้างใน column นี้และมี hue ที่นี้คือ0 1 2 so let's take a look at what this looks like and automatically so much cleaner K-means clustering คิดว่าอันนี้คือแถวนี้และแถวนี้และแถวนี้ครับ so this will be cluster center and a cluster center all right that's all we get จริงๆไม่มีวิธีการอื่นข้างใน K-means clustering now เราโชคดีมากเพราะว่าเราใช้ dataset กับ target แล้วครับ so ใช้วิธีการเปรียบเทียบกับ target dataset ของเราได้ครับ so มี model dot labels และ data dot target ทั้งสองนี้รวม or เปรียบเทียบได้ครับ so we can compare these two and figure out which one is right or wrong และ data target อันนี้คือ organized already so ไม่มีวิธีการ this is already ข้างใน organized ข้อมูลของเรา so there's no real good way to compare it but ข้างในข้อมูลของเราคิดว่าเป็น1ที่นี่เป็น0ที่นี่และ we can see the data set already doesn't look like it ไม่ดี or เปรียบเทียบไม่ดีกับ original dataset ของเราแต่ว่าถ้าเราอยากวิ่ง classification set ใช้ได้แต่ผมจะแนะนำ or ผมจะไม่แนะนำเขียนนี้ใน confusion matrix หรือ classification report แต่ว่าถ้าเรามีเท่ากันเหมือนกัน if we have the same labels and the target categories in this case 3 clusters match the 3 outcomes then we can compare not recommended but maybe it's of use so ใช้นี้ได้ครับและใช้ data.target กับ model.labels และ confusion report ดูแบบนี้และมี classification report ดู or classification ใช้ classification report ดูอะไร and we get a 24% now here's something really strange จะเห็นว่าถ้าว่าวิ่งไปหลายครั้ง so I'm going to copy this และ this is also really strange also the results will be inconsistently consistent so จะแสดงว่าดูแบบไหน so มี 24% ที่เรียกเพื่อ accuracy so watch this number easier to watch this number และถ้าอยากเห็นว่า confusion matrix เห็นได้ but these are going to change whoa 89% what happened so this is the randomness of K-means clustering so this will always be random ไม่เคยมี consistent resultsแบบ regression or แบบ classification problems อื่น
อันนี้คือเปลี่ยนไปเยอะมากเพราะว่าจะ starting point มีข้างใน cluster ที่นี้ข้างบน starting point จะไม่เหมือนตลอดเวลา starting point จะเปลี่ยนไปตลอดเวลา so all three of these starting points will change in a different place the algorithm will run that will have a final result so blue บางครั้งข้างบนบางครั้งข้างล่าง or ข้างกลางและด้านกลางและบางครั้งข้างล่าง so these will change interchangeably so that's why the results are inconsistent แต่ว่าเป็น consistent ด้วยเพราะว่าถ้าเราจะ print our clusters model.clusters cluster centers เราจะเห็นว่า cluster centers are pretty much going to stay identical and they're only changing place so 5006 590 685จะแค่เปลี่ยนไปสถานที่ so those will only change place they're not going to change value with our data set all right so let's try it now ผมรู้ว่านั้นคือยาวมากแต่ว่าอยากแสดงว่ากับ scaled data does this make a difference or not and we'll run the same thing pretty quick so scalar equals to standard scalar และ standard scalar คือ x equals to or x scaled x or let's call it x scaled equals to scalar dot fit transform x let me x scaled ดูอย่างไร x underscore scaled ดูแบบนี้เป็น array ธรรมดาและไม่เปลี่ยนไปถึง data frame ใส่ข้างใน KMeans Clustering ธรรมดาได้ครับ so we can take this whole thing และเปลี่ยนไป x ถึง scaled x so x scaled let me clusters เป็น3ด้วยครับ and we'll see if this is any better so we have different style of clusters here and it looks pretty much the same so we have the same sort of output same style และถ้าเกิดว่าเราจะ plot ข้อมูลของเราครับ so let's grab our cluster map จากข้างบนที่นี้และมี figure ที่นี้มี subplots มี x มี x scaled x underscore scaled และเปลี่ยนไปนั้นไม่มี i location เพราะว่าไม่มี data frame let me model clusters และเห็นว่าที่นี้ we get pretty much the exact same output ที่นี้เพราะว่าอันนี้คือ model clusters จากที่นี้ cluster centers อันนี้คือ scaled data ของเราครับ so all that should have changed is our scale value ที่นี้ and our scale value ที่นี้เปลี่ยนไปนิดหนึ่งครับ so we can see that we're using scaled data that results คือเหมือนกันครับ so it doesn't really have an effect on our process we could try min max scalar type scalars อื่นๆแต่ว่าแค่อยากแสดงว่า maybe it'll provide a little bit of a difference but sometimes it does sometimes it doesn't all right I want to show a quick example of the Titanic dataset as well so จะแสดงว่าใช้ KMeans Clustering กับ Titanic dataset และเห็นว่าถ้าเกิดว่ามีกลุ่มไม่ match outcome ของเราครับ so this example the outcome labels may not match the survived group or survived column 0 or 1 okay so ทำอะไรบ้างในสถานการณ์นั้น so df pd.read csv มี Titanic และหลังจากนั้น df.head ดูแบบไหนผมจะ copy จากแต่ก่อนและใช้วิธีการเหมือนกันเพื่อทำความสะอาดข้อมูลของเราเร็วมากเพราะว่าไม่อยากผมรู้สึกขี้เกียจมากและเขียนที่นี้ทำความสะอาดข้อมูลของเรา so มี47 entry มีหลาย column ดูแบบนี้และ we're just going to do a x equals to df.columns และมี columns 1 ถึงสุดท้าย so survived ไม่มี age ถึง p3 ได้ and let's scale this data why not scalar equals to standard scalar let x underscore scaled equals to scalar dot fit transform let x all right so me x underscore scaled all right so now plot diagram or we can see we can now run our k-means so inertias equals to that for I in let's find
the best k value และ range 1 ถึง 20และมี model equals to k-means มี n clusters คือ I และมี model dot fit คือ x scale และมี inertias dot append มี model dot inertia และเขียนว่า inertias ทีนี้ดูอย่างไร and we have our inertias here so เขียนว่า px dot line x equals to range 1 ถึง 20 y equals to inertias และเห็นว่าทีนี้มี elbow โว้ดูแปลกมากแต่ว่ามีประมาณ5สิ่งที่ข้างในนี้ so we can probably pick an elbow of 5 this is a really weird elbow graph so maybe we increase this up to 50 just so we get a much more clear elbow และจะใช้เวลานิดเดียว and there we go so this hopefully will give us a much more clear indicator of an elbow oops 50 and that's a better elbow so we have about 8 9-ish we'll go with 9 might be the default is okay but I like 9 so 9 we will use that so model equals to k-means and clusters คือ 9และอันนี้สิ่งที่เรียกว่ามี GAU outcome so outcome ของเราจริงๆมี0และ1มีแค่2 outcome เราจะมี GAU outcome ข้างใน model ของเราครับ so we'll see how that all fits together so มี model dot labels มี0ถึง8 so 0ถึง8ที่นี่ไม่มี outcome ของเราจริงๆ0และ1 so ไม่มีวิธีการเปรียบเทียบ so อาจจะแยกได้ครับ0ถึง4มีกลุ่มหนึ่ง or 0ถึง3มีกลุ่มหนึ่ง4ถึง8มีกลุ่ม2 we can split that if we want to แต่ว่าจริงๆไม่อยากทำ and then we can do a figure dot ax equals to plt dot subplots there we'll do a one by one let ax dot scatter equals to or ax scatter x is x underscore scaled คือทั้งหมด rows on the 0th column และอยากเรียก fair I want to call in the fair and the age yeah I think fair and age will be the best so t นี้มี fair 0 1 2 3 0 and 3 so let's go 0 และ 3 x equals to x underscore scale let's hopefully see if this works c equals to model dot labels และเห็นว่าดูอย่างไรครับ and we have 8 scatterings here this is a mess oh this is pretty bad และเห็นว่าทีนี้ x scaled c labels let plot the cluster centers ax dot scatter มี model dot cluster centers คือ colon 0 และ model dot cluster centers colon ถึง3และ color is red และเห็นว่า oh did not do that right มีปัญหาที่นี่ and there we go these are our cluster centers wow ดูแปลกมาก this is fair compared to age so มี cluster ที่นี่this might not be a great data set for k-means clustering so k อยากแสดงว่าใช้วิธีการนี้ this is not a good data set for k-means clustering แต่ว่าใช้ได้ครับและเราเห็นว่าmaybe we want to try a different อาจจะอยากเปลี่ยนไปอัลกอริทึมของเราถึง PCA so เราจะเห็นว่าในอนาคตใช้อย่างไรครับ but even if we scale the data it doesn't really make a difference และแค่อยากแสดงว่าเปรียบเทียบระหว่างทั้งสอง classification algorithms ข้างใน k-means มี Titanic dataset มี label ไม่ match อะไรและข้างบนที่นี่ we got lucky และอันนี้ดูทำความสะอาดมากเห็นข้อมูลถูกต้องได้ครับและสำคัญมากคือพยายามฝึกใช้ PLT plots และรวม scatter plots แบบนี้ได้ครับ because they make for better visualizations all right so with that ถ้าเกิดว่ามีคำถามเขียนใน Facebook ได้ครับเขียนใน YouTube ได้ด้วยครับและเราจะเจอกันครั้งหน้าครับ Bye everybody